صراط الذين أنعمت رب اغفر لي ولوالدي وللآمنين بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق Lakot sotako Yaktini teman-teman bener Lakot sotako yaktini teman-teman bener Sapa Allah Gusti Allah Rasulahu Ing utusannya Allah ar-ru'ya Ing dalam supeno niku impen Bahasa gaule supeno Bilhaqi kelawan hak bahasa kuno, bahasa halus, bahasa napa jenenge boten ngoko tapi bahasa krama inggil ngoten. Ra'a nyupena paham nggih, mimpi. Ra'a nyupena sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam finaumi ing dalem jerone sari. Amal Hudaybiyati ing dalam taune suluh Hudaybiyah. Amal Hudaybiyati ing dalam taune suluh Hudaybiyah qabla khurujihi ing dalam sadurunge miyose Kanjeng Nabi. Miyos niku keluar. Qabla khurujihi ing dalam sadurunge miyose Kanjeng Nabi annahu ing saktenane Kanjeng Nabi ku yadkhulu mancing Kanjeng Nabi Makkah ing dalam negara Mekah. Huwa tegese Kanjeng Nabi wa ashabuhu lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi aminina hale padha sentosa wa yuhallikuna lan padha nyukur rekmo Kanjeng Nabi wa ashabuhu. Rekmo niku rambut, bahasa kerene rekmo. Wayat suruh nalan padha nyendhek rekmo sapa Kanjeng Nabi wa ashabuhu. Fa ahbaro mongko warta Kanjeng Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono ru'ya ashabahu ing pira-pira sahabate Kanjeng Nabi fafarihu mongko bungah sapa ashab fafarihu mongko bungah sapa ashab falamma kharaju mongko semangsane miyos sapa ashab ma'ahu sertane Kanjeng Nabi wasaddahum lan nyegah ing Kanjeng Nabi wasaddahum lan nyegah ing Kanjeng Nabi wa ashabuhu sapa al-kuffaru pira-pira wong kafir bil Hudaybiyati ing dalem desa Hudaybiyah warja'ulan padha kundur Kanjeng Nabi wa ashabuhu wa syaqalan masyaqqah alaihim ing atase ashab faqat Kanjeng Nabi mboten milu masyaqqah soalé ngertos apa dalika mengkono-mengkono rujuk warja'u masdare rujuk waropelan mamang sapa ba'dul munafikina sebagiane wong-wong munafik nazalat mongko temurun apa ayat wau laqad sadaqallahu ru'yani laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya wa qaluhu tawi Allah Ta'ala bil haqqi nyatane itu bil haqq iku muta'alliqun kang ta'alluq bisa tako kelawan lafat sadaqo wa halun utawa hal minar ru'ya saking lafat ru'ya wa mautai ma ba'daha kang tetep sakwise bil haqq iku tafsir ru'ya sebelum tahun sulh Hudaybiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memimpikannya. Mimpi beliau bersama para sahabat
masuk negara Mekah dalam keadaan santosa, dalam keadaan aman, bahkan sampai nyukur rambut, nyendek rambut. Ini termasuk tahallul haji, tahlik wa taksir. Pernah mimpi disampaikan pada para sahabatnya. Tapi ketika terjadi penghadangan daripada orang-orang kafir, sahabat merasa susah, prihatin. Akhirnya Nabi mengertos akan kembali ke sana pastinya, dan orang-orang munafik ragu. Jadi orang munafik ini tersendiri meragukan. Itu terjadi mimpi sebelum Rasulullah melakukan Fathu Makkah, yaitu memenangkan negara Mekah, walaupun tidak dengan cara peperangan. Rasulullah masuk Mekah itu tidak dalam rangka balas dendam, tapi Rasulullah SAW ketika masuk Mekah itu dalam rangka perdamaian. Padahal ada kesempatan, kalau mau menghancurkan orang-orang kafir waktu itu sangat mudah, karena pasukannya lebih banyak, orangnya lebih solid. Tapi saat ini pun mimpi ru'yal anbiya niku hak. Mimpi para nabi itu pasti benar, dan mimpi para nabi adalah sebuah perintah atau wahyu. Rata-rata kata sendiri Nabi Ibrahim mimpi menyembelih putranya Nabi Ismail, langsung dibenarkan oleh sang putra Nabi Ismail, karena mimpi itu perintah, disuruh menyembelih putranya Nabi Ismail, walaupun akhirnya bukan sios. Nabi Yusuf mimpi melihat 11 bintang, jadi kenyataan. Kehidupannya penuh dengan cobaan dan berendingkan dengan kebahagiaan. Mulai kisah yang paling indah di dalam Quran itu diceritakan kisahnya Nabi Yusuf. Kenapa? Karena diawali dengan mimpi, berakhir dengan kenyataan. Termasuk kisah percintaannya Nabi Yusuf dengan Zulaikha, anak dinamake Zalikha. Wis tau tak cerita nari pas teng surat Yusuf. La tadkhulunna bakal manjing temen sira kabeh. La tadkhulunna bakal manjing temen sira kabeh al Masjidil Haram ing Masjidil Haram. Insyaallah insyaallah ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Litabarruki krana ngalap kebagusan. Aminina hale padha sentosa, muhallikina hale padha nyukur retmo, muhallikina hale padha nyukur ruusakum ing pira-pira rambute sirah-sira kabeh. Ai jami asy'uriha tegese sekabehane pira-pira rambute ruus, boten nyukur sirah tapi nyukur rambute sirah. Walaupun kata-katanya ruusakum ngoten, orang metoki guru ngeten mboten. Mulane harus mengerti majas, niku istilahnya majas. Datang ilmu balaghah namanya majas. Seperti mengungkapkan desa tapi yang dimaksud adalah penduduknya, ngoten niku. Wa muqassirina kados tengerikan nyukur sirah, tapi yang dimaksud boten ngetoki gulu, tapi nyukur rambut sirah. Membuang mudhof, membiarkan mudhof ilaihnya, niku namanya majas. Ini sebenarnya ngaji balaghah ngerti. Balaghah niku sawise-sawise. Wa muqassirina lan hale padha nyendhek rambut terus, lan hale padha nyendhek rambut terus ba'da syuuriha ing lan hale padha nyendhek ba'da syuuriha ing sebagiane pira-pira rambut terus. Wa huma utawi muhallikina wa muqassirin iku halani dadi haloro muqaddaroni kang den kira-kiraake. La takhafuna ora hale ora padha wedi sira kabeh abadan ing dalem zaman salawase. Fa'alima mongko pirsa sapa Allah fisulhi ing dalem sulh Hudaybiyah ma ing barang lam ta'lamu, ma ing barang lam ta'lamu kang ora ngerti sapa sira kabeh ing ma bayani minas sholahi nyatane saking kemaslahatan
terjadi perdamaian, tapi bukan terjadi pengaliran darah. Gusti Allah pun pirsa kanjeng Nabi nggih ngertos. Faja'ala mongko dadekake, faja'ala mongko dadekake sapa Allah min duni dalika ing dalem sakliyan sadurunge mengkono-mengkono dukhul. Ayat dukhuli tegese mengkono-mengkono manjing ing dalem Mekah. Fathan ing kemenangan koriban kang parek. Fathan ing kemenangan koriban kang parek. Fathu Khaybar. Huwa utawi fathan, huwa utawi murade fathan iku Fathu Khaybar. Kemenangane tanah Khaybar, tegese bedah tanah Khaybar. Menaklukkan, bahasa Indonesianya apa? Fathu ini artinya menaklukkan. Artinya buka sami, tapi sesuai dengan siyakul kalam di dalam memaknai redaksi Arab ngoten iki. Jadi asal maknanya artinya itu fatahan itu artinya buka, tapi ketika sing dibuka suatu negara itu menunjukkan suatu kemenangan. Fathu Makkah itu kemenangan negara Mekah. Tasrif fatah yaftahu bakal buka. Miftahun itu artinya apa? Buka. Alate buka, makna jujurnya ngoten niku. Akhirnya dimaknani kunci kan. Kunci. Bahasa Arab asal maknanya apa? Alate buka. Untuk umumnya alatnya buka ini wae kunci. Akhirnya wong gampang maknani kunci. Nek maling sing buka namanya linggis. Berarti linggis termasuk miftah. Itu tergantung siatul kalam. Mulanya pentingnya ngaji sorof di situ. Ngerti asal makna dasarnya, makna asalnya itu apa, sehingga dimaknai sesuai dengan redaksi yang menuntut makna yang pantas untuknya. Pentingnya ngaji sorof nori. Wa tahaqqaqat lan dadi nyoto apa ar-ru'ya mimpine Kanjeng Nabi. Supenone Kanjeng Nabi. Basa krama Inggris niku mimpi supeno. Nyupeno. Fil ami ing dalam tahun al-qabili kang ngadep. Tegese tahun depan. Tahun sekarang dicegah, tahun depannya masuk Makkah dalam kondisi napa namanya aman nyaman, gemah lipah wah jinawi sejalan. Huwa utai Allah iku alladzi dat arsala kang ngutus sapa alladzi rasulahu ing utusane alladzi bil huda kelawan go pituduh wa dinil hakilan agama kang hak liyut yuhirahu alad dini kullih liyut yuhirahu drapon ngatonake sapa Allah ing dinil hak Aidinal haqi tegese ing agama kang hak alat dini ing atase agama kulhi sekabehane agama sekabehane din ala jami'i bakil adyani tegese ing atase sekabehane sekarine biro-biro agama wa kafa billahi syahida wa kafalan cukup sapa billahi Allah pane syahidan kang nakseni Anaka ing sak tenane sira Muhammad iku mursalun. Anaka ing sak tenane sira Muhammad iku mursalun nabi kang den utus bima kelawan nggawa hadiah huda ila akhirih. Dukira kang wis den tutur apa maka makola kaya oleh dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala Muhammadur Rasulullah. Jadi misi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menampakkan agama yang hak, agama Islam, atau sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus namanya agama Tauhid. Ini menunjukkan misi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan nabi-nabi terdahulu itu sama. Misinya apa? Tauhid, mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang dimaksud mengalahkan agama-agama yang lain itu adalah agama yang ghairu mu'tabar, agama yang tidak dianggap. Nyembah patung, nyembah srengenge, nyembah rembulan, nyembah macam-macam, nyembah nenek moyang, orang kan enten di Jawa ini enten nyembah nenek moyang. Kakek moyang orang dulu disembah.
Sebenarnya agama tidak ada yang benar, agama yang benar adalah Islam. Dan Islam itu bukan agama baru, melainkan meneruskan daripada ajaran nabi-nabi terdahulu yang membawa misi agama tauhid, yaitu mengisahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Islam agama sing anyar kan ditolak otomatis. Makanya Rasulullah SAW selalu mengatakan ini adalah millata Ibrahim Hanifah. Ini sudah dari dulu sejak zaman Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini Abul Anbiya, bapak para nabi. Nabi Ibrahim saking sinten Nabi Ibrahim nggih saking dhuwure malih. Dari siapa? Ya dari atasnya lagi, dari Nabi Hud. Terus apa namanya, Rasulullah SAW tidak membawa agama baru, melainkan membawa misi yang sama daripada nabi-nabi sebelumnya. Nabi Isa, Nabi Musa, sampai Nabi Ibrahim, sampai atasnya lagi, atasnya Nabi Ibrahim, Nabi Hud. Nabi Hud ini putune Nabi Nuh saking jalur Syam. Putune Nabi Nuh. Lah sakwise Nabi Nuh ya tekan Nabi Sis niki putrane Nabi Adam. Adam niku mbari putra sing penjahat sinten Kobil, terus ini putra Habil, terus ini putra malih Nabi Sis. Dari Nabi Sis inilah menurunkan para nabi, termasuk Nabi Ibrahim sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jalurnya kados niku. Misinya sama. Apa misinya? Misi ketauhidan. Apa misi ketauhidan? Sila pertama dari Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa. Itu misinya para nabi, yaitu min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad, dari menyembah para hamba, patung, bintang, matahari dan sebagainya, hingga bisa menyembah rabbil ibad, yang menguasai para hamba, Tuhannya para hamba, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadur Rasulullah ila akhirih.